Hi guys, kardom kadokave aphanta. Welcome back to my channel. Tobe netum hem pen kevang ingting hoi, amatsi hem pen ke video koriledetlo. Non kedo netum lake jo BOC alongsi do, Lumding BOC along. Non abang ke the-ang muchotlo. Apor sitame 6:30 lo jo. Ke netum pini kejui damji pu, adim lake Tungjang. Ke kedam ke jo la ik atum pen, bangkep ne do netum. Lapen ingsampik mati di, amatsi jo. Pe ta lo, muffler ta chepon, jo jacket ta do, guys. Okay. Oh, la-an, ko-an ma kejang thai non ke mo ako thai pon thu na, tovar be. Chok bo. The pat pat thai lang lang ho dak cheklang po ke mo. Ma 60 ba thai nang den de. Ko-an ma jang thai si nang he. Full an thai nang ke mo ako tovar beng BOC do bo ik di. Dam-et bong tum. Pini ne damde pin nang po thang chinine atovar ta. Ta don po kedamtang atum ta don. Adha rasta an nangle-etlo, guys. Jo. 8 baji lo non. Ke jo adim lang he. Maibang road si netum non dambom jo. Lapu pensi dam Tungjang damji pu netum. Jo la-an lo ho. Jo. Alomso apor kesang jo dak. Jo. Wow. Lapu ta inglong, lapu ta inglong, angbong dang tovar. Angbong e tovar, ang ta ke sini. Ta, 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 mang choklo bong ke. Oh, lahai ke jo. Nangmepik di. Nangtum ta vang tha guys jo. Oi, choklo ma. Na. Kiklik kalilo dama. Dama. मेरा था सफा गंधे पे मेरा। अरे यार, गाओ ना सब। Tunnel arlo kelut ko jo, guys. Woo. Hello. Guys, netum non hedi tovar beng an nangle thu-etlo. Anke non abang ke jo. Ekdom hedi arni amir tovar bethe do ma mir ta jo nangchongloklo. Anke hem pensi breakfast chovan lahai jo bread. Hala. Bread lo. Jo, jelly ta dolang. Anke sa ta do ni, sa ta van. Sa ke ni, ho dak si kejun ni pu. Jo, vuti ta do, guys, jo, vuti, vuti. He, thalang itum cholang, nangtum cholo. Itum cholang. Ekta bela nangtum si cholo. Ni handa vuti nanghek pitha. Jo, bread long jo. Apni thelo le. Jo. Ti ong so kali jo. Jelly lo guys, lo ke jo lo ha. Upo. Kya? Oi. Bread thao. Chono, chono lake. Bread beli kelo. Dolang bo non ek packet dolang. Guys, konat lo ne pute chinine adim. Yo. So, non abang ke tovar ta me-o-e lapu angsong an arlo-el ho, Mahur pu adim pen. Yo. Tovar meme lo de, ke dak pen pi aso tovar lo lo, dang ako lapu ke inglong inglong si lo yo. Tovar ta non si semar bom lang yo. Oh, aphi ke tovar ta me-o ko. Oh, jo khatarnak pik de tovar thu ke, guys. Oh, chere pik ni. Oh. Arnam ke lo, lo ke ni. Mane checking ave bo. Jo, ora no. Tovar semar lok lang non si. Lok lap lo. Ek lun lo, ora. Ek lun lo ko mange. Imu mana air, sia. Arlong dap lang ko. Jo, jo lang kali yo. Jo. Jo, adu kyong ong lo, guys, jo lang tha sa choi ke. Ting apan ta vele. Oh my God, jo ne long pen ta lo. Adu kyong ong lo. Bye ke bapa, bapa. Jo, dak anang le lo. Jo. Anke hedi tovar adu ke ong ong lo lang tha. Oh my God. I kachoi lang yo, pu pasi. Tolo dan nang tha sa phu. Guys, nes nang chemat koli. Oh, neng, kalau nang long pen ya. Ake lok thulang ko. Ave lo yo, king on. Jo anglong he lagi. Yo, non kedam ke dak pen kecheng po pulo yo. Therak vangve ma latum ya ma lo. Pu ke therak vangve ma latum ya, ha, ha, ha. Guys, dah. Nang ke content dolo, guys. Guys, jo non netum ladak pen karlu kecheng po pulo yo, apor ke. Lake ho. 11 baji po yo. Ke anglong ke lake ho. Non si kecheng an vel lang de. Hadak an apor an tong le chine. Hello, guys. Thut ti nang chongthui dun ver ho. Chongthui thik mati. Momo chelang nang pulo. Lain lo yo. Oh, mama dukai, dukai. La hello yo, netum kevang atovar amo pen ho, lake. Chegang la. Kedam lo, kedam lo. Kedam lo, kedam lo, sining an karlu dampo. De nang hedi, ong nang non la nang kangnek choi apot mo nang ta khai bong avi pulote. Arlu i-un-e lo nang. Kacharchak iphan ke dovek nangpo di, guys. Comment lo, yes or no, puthak. Oh. Nigil hai puthak te. Pen khai bong, khai bong nangne putum he. Layo, layo. De. Mo pen nang kangnek choi apot sa, non le pio khai bong pon nangkok lo bo. Stick chain et ke. Hai. Video. Lak ong. Non pen ta ke lak ong lo. Kedam kecheng lo, guys, arje pangthek la mo yo. Photo ta dolo ti yo. Tok lang lo yo de, sop ta karlu kecheng lo. Huh. Oh, nala pen nai tu me. Mo ne dam un-e pute. Nang bapon da. Kopi long ke. Ne damde lo ne kani ne vet ke. Ke. Ne nang jam bang. Ne ke non si. Karlu kecheng lang, ta ke la ong lo ne ke. Pali unji ma un-e ma, guys. Huh. Yo, guys, yo. Here, oh. Huh. Da, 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 da. Jo, dong lang tha. Oh. Oh. Kedam chere yo ba. Oh. Oi, oi, lam meka. Oh, Lokhimon. Ba. Oh, guys, pero. Guys, jo langtha, mir ke lang me hoi. Photo kali video. Jo langtha, mir. Jo. De, mo ke akali le nangpon rong na ho. Tovar chini atum nangthan pon meka. Jo laso stick hedi 10 toka de yo. Majok le vang sita. La chevan vek ne yo athe hoi. Oh, lali van vek di nangtum hedi vang un-elo la charchak po nangpo yo latum ta chevan rep lo. Oh. Dovek nangpo lagi. Kardom. Bye bye. Guys, finally yo. Gate an nangle-etlo. Inglong isi hini na arlu-et aphi jodang kele. Dam nanglang ta. Oh, do. Hey, hey, hey. Guys, yo. Tungjang nangle-etlo. Welcome to Tungjang. Pu an nangle-etlo yo de, park ke tovar lapulo. Oh, anke ladak pen, inut lo. 100 rupees tho. Ayo, ticket enpo nangpo. Ate dak, dak, ya, dak, ya, dak. Yo. Ho, laso achi lun longlo dam nangpo. Oh, oh, te he dak an ya. Jorling kangtui tu ke. Oh, guys. Kelak onglo. Eje thing ring halo se. Ostha avelo niki. Wow, joni eson ahormu nangpaklangpo de, mir nangpaklangpo. Oh. Di. Tuna tha malo na thai kila ho. Ayo, sini kita lah. Nonton ni lang chelang. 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 Nangtha mir lang me. Vang oi de guys, dambomlo ne. Kelak he, pu masi lo. Chini ta thekpo nangkelang pen ta hedi yo, pu ma lo. Un-e pin lo. Ani chuchi lang mati, adap pen. Hem pen vanglo, ingting rim hoi hoi lang vanglo. Ke dak nangkele si anerlo pik anlo ke yo non abang ke. Apor ta dopik anlo yo. 12:35 lo. Dak ansi arning samdet pu mo ajo ke hem chedampo ajo. Tingrim an. Oh, light na karlu lok lang ya. Oh. Kedo ke kedo me he dak ho. Oh. Oh. Lai, nangrap pik lo laso stick ho. Lale ave te hedi. Vang-i un-elo. Ha? Neta non si first time langpo. Oh. Jo, sining angsong si do son lo yo. Hun melan ke, inghun ke-on yo, inghun. Inghun. La Munisa ta ingtang pik yo. Pu nanglang tha ho. Pu nanglang tha. Itum ke nahok ta kedamlo pulote. Le un-e adim ta pale labi ke. Ne methang ta chemang huhak lo ne la anak inglong kangtui nangkarludun thu ke. Oh, anta bat be lang hem ta. Pabat lang. Mo bat detlo pute. Ne nangtha nang, hadak ta nangpaklang thupo. Jo ladak pen sitame lang tha yo. Hun mela. Inghun, inghun ingjar pre se jo. Inghun kangjar sining angsong alongsi dong nanglo. Lapen hala arum lang tha jo. Wow. Oh. Pirthe he kelang me jo. Jui ta jui nai. Klem ta klem nangji. Dam ta dam nai. Jo. Klanglo jo, klanglo jo. Enjoy pik. Sanglet bangle. Sanglet bangle. Anta lang ke ban, lang bang ke chevan vek nai. Lang long thai ave dak ke. Lang ta ebong si 25, adha liter si. Si lang bang ke chevan o nai. Huh. Ya. Guys. Huh. Ladak lo de min lo, min jaga lo laso arleng karluji ke. Huh, jo mir lang me. Jo. Ladak pensi min min pensi ingtui phak yat ke jo koson lo ke. Wow. Dai. To. Selfie pen lo ke. Jo. Angsong karlu lo. Arloso ateng un-e pinpin lo. Un-e henlo netum. Netum ingtang munak lo jo pinsomar dhon lo aphi aphi. Aphi si dok. Anta netum ke kelak alam tu than chelang jo. Lak ta lak le lo neta. Kedam si kang lain don song netum ke. Oh, bang ber tu nanglitum ta. Oh. Double like. Jong ke. Men men pensi ingtui phak lo dak pen. Pi ha? Kali men men pensi ingtui phit di dak pen di. Jo guys, ladak lang tha phulkobi amir. Hai. Lak lo sita hedi ning kehang pensi vang ma he. Pali vek-i puja lo kangtui lang tha. Jong ke lapu bang ke. Ining closet. Thangta theklongle pin lo arum thu ke jo. Theklonglo jo. Jo. Lang tha phulkobi nang nak di. Jo. Jo. So mir lang tha. Wow. Oh, dai di kelang meme he mir lahai ta dopikpik. Habit amir. Laso ong kangnek prek ke prek pik di oh. Kangnek bin nok di le. Oh, oh, kangnek ta. Oh, oh, oh. Ta kelang ke. Kevang ahut thugen ta nangchiru sisa lo lahai atum chino. Non kangnek ade bat. Di oi. Kangnek ke. Non dei kedampo ho. Kachedamlo, ikeng klem lapu jo arleng kisun, kisun, kisun lok lo ke. Jo. Jo, ho, sotovar pen lo itum la. Jo. Bang ke kachedam thulo jo. Alomso. Alomso nangsang amat ako chedam thuphitlo athe kangting pu mati di. Ke kangting na kangting lo, hem ta heloving. Anke lasi lo. Anke adap pen ta an chuche mati di. La breakfast chochot anvetlo la. Oi ti. Adap pen ta an nangchochedet mati. An nangchochedet mati di. Breakfast choji ko-an lo, bread pen voti. Lang tang ke ik laplo, lang ta kang-ik onglo, ingthe an ta hedi. Ingthe an ta ho laplo. Lepo ke. Tata. Rukha rukhi system nai. Dak pensi lang chothai pon-i pu jo. Lang chor. Abek long ya ta, long pen do ui bo ta. Sa do pu thik ta list ta he, mane Hiking kena he, lason si chivan pi ati. La, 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 riso la dengdun na. Aphi si biko. Akang sam talo bro. Please to nam drop lo lo. Oh, jo ni ni. Oh, finally guys, arum nangsun ta-etlo yo. Ai mek ta kejang kangtung lo, an ta kangchir lo. Anke dolang netum a-group aphan kanghong dolang. Anke lasi hem aphan barpong ke an abang ke tovar alom si churi ponpo, konat ma hotel, dhaba lahai dolo pute choponpo halo daksi. Non netum jo 4:20 lo. Pele. Arni ta kangsam lo, ke hem chetam yo. Arni ke era. Non abang ke jo an kecho angse lo, adap pen an cholong abang pen an kangchir ok. An cho angse lo. La Munisha ta an chole ya. Lake boiler si en, boiler ne abang ke jo. Netum an lo lake, lake ne ke lang-ok si cho, la lang-ok lo, labang ke miramix ahan he, ke la dali, ke lemu do, alu bhaji, ke piyaj, la pi chutney ne ke la papor do la-an. So, an cholang de, bye bye. Lai si kan kecho kisi kong kong. Ne lam na ningjing kong ke dana na bro. Ya. Tu. Non abang ke an cho-et cho-et pen chedamlo apar ke non ke hem lo dampo. Hem dampo yo, guys. Thank you for watching. Laso video ke ta-an si kangtonpo. Thank you.